Hello, everybody, and welcome to the official One Friday Fights 58 virtual press conference. I'm the host, Mitch Chilson, and I am excited about today's event. Now, we've got huge, super mega world title fights that are happening this Friday. Superbon takes on Murat Grigorian for the interim featherweight kickboxing championship of the world. Also, Jonathan DeBella defends his one strawweight kickboxing world title against the strawweight Muay Thai champion Prajan Chai. Also on the card, Nongo against Kulab Dam. We've also got the return of Sexon. This card is so star-studded. I am very excited to have our first guest join us, the chairman, the CEO of One Championship, Mr. Chatri Sityodthong. Chatri, how you doing? Hey, Mitch, how are you, buddy? Oh, life's good out here in Bangkok, my friend. Welcome. Thank you so much for taking the time to join us. And I know you wanted to address everyone here in attendance. Yes, thank you very much. We're very excited for the upcoming, actually, doubleheader this weekend. Friday with One Friday Fights 58. One of the biggest shows in the history of Muay Thai ever. And then followed by One Fight Night the next morning, which has incredible fights as well. So super excited for our fans around the world. Yes, it's going to be an epic event. Chatri, what fights really jump out to you on this card for Friday Fights 58? I'm most excited about I have to say the main and co-main. It's going to be an absolute barn burner. I think Superbon and Murat Grigorian part 3. The first one, I think Superbon got knocked out in 20 seconds, and then the second one he won fairly easily to a decision in terms of Superbon beating Murat. So this is the rubber match, and it's for the interim world title, and the winner will face Chingiz Alisov down the road later this year. So it's super exciting. But I got to give it to Jonathan DeBella. He's the favorite coming into this fight, in my opinion, over Prajan Chai. But he's coming in the backyard for Prajan Chai. This is mad respect to Jonathan. Obviously, I love Jonathan. I already have massive respect. But for the champion to come into enemy territory like that, just, he must be brimming with confidence because the crowd is going to be against him. And then that can be a deciding factor for many fighters, right? But for Jonathan DeBella, he thinks it's not going to be a big deal. And for me, he's the odds-on favorite. A really big fight for Thailand is Nong versus Kulab Dam. I think that's going to be, the old lion versus the young lion. Obviously, world champion versus world champion. But this is a very, very important fight for Nongo. If Nongo gets knocked out again, where does that leave him for his career? And if Kulabdan can win by KO, it's almost certain that he's going to be in the running, in the mix for a world title shot. Oh, what an epic night of action. The biggest card. It's going to be so much fun. I cannot wait for both Friday and Saturday night. So we have some questions from the media. The first question from SCMP MMA, James Goiter. I believe he has a question for you, Chatri. So I just wanted to ask, you have an interim featherweight kickboxing title fight in the main event. You mentioned that the winner would be fighting Chingiz Alisov later this year. I just wondered what was going on with Alisov and why he was currently unavailable. Chingiz has, wanted to take a break. And he and I chatted very briefly. We messaged back and forth, and he said, look, he just wants to take some time off to clear his mind. And get back in action. But I know that his manager and our team spoke, and all was good on that front. So it's just, we got to move the division along, and that's why we did the interim world title fight. Thank you. สำหรับคำถามแรกนะครับที่ถามเข้ามานะครับเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับการชิงเข็มขัดเฉพาะการระหว่างชิงกิสและโทษทีครับผมเป็นตัวมารัตแล้วก็ตัวซุปเปอร์บอลนะครับผมคำถามก็คือทำไมของตัวซิงกิตเนี่ยไม่สามารถสะดวกที่จะมาป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ได้นะครับซึ่งคุณชาตรีตอบว่าที่เขาไม่สะดวกเนี่ยครับผมเพราะว่าตัวซิงกิตนะครับในขณะนี้ยังต้องการเวลาอยู่นะครับผมเพื่อที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมแต่ในอนาคตมีโอกาสกลับมาครับ
Yeah, I do. I just wondered because Kulap Dam, he fought on the one Friday fights. I haven't heard anything about him being awarded a contract, and you normally announce that in the immediate aftermath of the fight. I just wondered if Kulap Dam was now signed or if he still needs to kind of prove himself to get that contract. So Kulap Dam was one of these fighters who he fought in Big One Championship in the past, but then has moved down to one Friday fight, so he will get an opportunity. I think if he beats Nango impressively, definitely it calls for him moving back up to the one championship. ครับผมและ Thank สำหรับ you. คำถามที่2นะครับเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับตัวกุหลาบดำนะครับว่าตัวกุหลาบดำในตอนนี้นะครับได้เข้ามาต่อยในรายการใหญ่ๆนะครับผมก็อยากจะถามว่าในตอนนี้เนี่ยมีสัญญาแล้วหรือยังนะครับซึ่งคุณชาตรีตอบว่าตัวกุหลาบดำเองนะครับเคยต่อยในรายการใหญ่ในอดีตของรายการวันแชมเปี้ยนชิพมาก่อนแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับลงไปต่อยในรายการวันลุมพินีหรือวัน Friday Fight นะครับถ้ามีโอกาสที่จะชนะน้องโอในวันศุกร์นี้อย่างสวยงามมีโอกาสแน่นอนครับที่จะได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะกลับไปเอาสัญญานั้นครับ And one final question, correct, James? Yeah, go on then. I'm just interested because obviously in Thailand, Muay Thai is so popular and people are so familiar with it. You've got a kickboxing fight headlining the show on Friday. I just wondered, in your experience, do you feel that the crowd has a strong preference for Muay Thai over kickboxing, or do you think people are pretty open-minded? I think the numbers speak for themselves. One championship is the most popular sports proper in the history of Thailand, whether it's EPL, TPL, any sport in the history of Thailand by a large margin. If you look at the Nielsen ratings week on week, and so I think just Thai fans, just all of Thailand loves one championship, and whether it's Muay Thai or kickboxing or grappling, or MMA. The Thai fans truly love one championship, and my team and I are truly grateful. ครับและสำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับวัน Friday Fight ครับในตอนนี้นะครับมวยไทยนั้นถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากนะครับสำหรับแฟนๆชาวไทยนะครับคำถามก็คือในตอนนี้เนี่ยคิดว่าของวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยแฟนๆวันแชมเปี้ยนชิพนี้จะรู้สึกว่าจะชอบคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยมากกว่ากันในวันศุกร์นี้นะครับเพราะว่าเรามีการชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเป็นเมนการ์ดในวันศุกร์นี้ซึ่งคุณชาตรีตอบว่าถ้าเกิดเราดูจากตัวเลขสแตทตัวเลขครับผมวันแชมเปี้ยนชิพตอนนี้นะครับเป็นเบอร์1เรตติ้งนัมเบอร์1นะครับผมของประเทศไทยตอนนี้ซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับเรตติ้งเราเป็นอันดับ1ทุกอาทิตย์นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามแต่แฟนๆชาวไทยครับรักวันแชมเปี้ยนชิพครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทางด้านคิกบ็อกซิ่งมวยไทยหรือ MMA ครับแฟนๆชาวไทยนะครับสนับสนุนเรามาโดยตลอดและเรารู้สึกอยากขอบคุณพวกเขามากๆครับ All right. Well, thank you very much, James. Chatri, next, I got a question from Channel 7. You mentioned Nung O, and he's kind of in a must-win situation. He's had a rough go as of late, but do you really think that he can return to his championship form after 2 devastating losses? If anyone can do it, it's Nung O. Nung O is a legend, a 5-time Lumpini world champion. He's one of the greatest strikers in history, world championship strikers in history. It doesn't matter what discipline. And if anyone can come back from 2 devastating losses, it's Nung O. This is a very big test. Obviously, Kulap Dam has one-punch KO power. Nung O is Muay Fimu. He's very technical. He also has big KO power, though. And so for me, Nung O believes he can still come back, so I'm excited to watch Nung O. คำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากช่อง7นะครับผมก็ในวันศุกร์นี้นะครับน้องโอนะครับจะได้เจอกับตัวกุหลาบดำแต่ว่าในช่วงหลังๆมานี้ตัวน้องโอนั้นก็มีประวัติการแพ้ติดต่อกันถึง2 ครั้งนะครับก็จะเป็นคำถามที่อยากถามคุณชาตรีว่ามีโอกาสไหมที่เราจะได้เห็นน้องโอกลับมาทำฟอร์มเหมือนกับแชมป์โลกในอดีตและเอาชนะตัวกุหลาบดำได้ซึ่งคุณชาตรีตอบว่านะครับผมถ้าจะมีคนที่จะสามารถกลับมาจากความพ่ายแพ้แล้วก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ได้มีคนเดียวที่ทำได้เท่านั้นก็คือน้องโอครับน้องโอนั้นเป็นแชมป์สนามลุมพินีถึง5 สมัยแล้วก็เป็น1ใน best striker ในโลกนี้นะครับผมในวันศุกร์นี้นะครับถึงแม้ว่าตัวกุหลาบดำนั้นจะมี power แต่ว่าตัวน้องโอนั้นก็เป็นมวยฝีมือที่มีความเป็นเทคนิคสูงและก็มีพลังเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณชาตรีก็รอรับชมการแข่งขันในวันศุกร์นี้ระหว่างคู่นี้มากๆครับ
Chatri, you spoke a little bit about the Jonathan Dibella Prajan Chai matchup, but these are two of the most technically sound fighters in the world. Do you expect this to be an action-packed fight or more of a technical chess match in the ring? This question comes from MGR Online. Yeah, without a doubt, Jonathan Dibella and Prachan Chai are two of the world's most technical world championship strikers. Full stop. Doesn't matter what discipline. They are a blend of technical mastery, of excellent footwork, amazing eye in terms of being able to read patterns. And of course, both of them have very devastating power. I think this fight is going to end early. I actually think that Jonathan is going to come out banging to establish dominance, and I think Prachan Chai is also going to do the same. So I think one of them catches it early, maybe end in the second round, second or third round is what I think is going to happen. Both fighters are more than capable enough of pulling off a knockout, whether it's a head kick or a punch. I think this fight ends in a knockout in the second or third round. It's going to be an electrifying battle for the belt. ครับผม You สำหรับ spoke คำ a ถาม little นี้นะ bit. ครับ Oh, go ahead. I'm sorry สำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจาก MGR ออนไลน์นะครับผมทั้งตัวโจนาธานดิเบล่าและพระจันฉายนะครับทั้งสองคนนั้นถือว่าเป็นนักสู้ที่มีความเป็นเทคนิคสูงมากๆนะครับเขาอยากจะถามคุณชาตรีว่าคิดว่าไฟท์ระหว่างโจนาธานและพระจันฉายนั้นจะออกมาเป็นในเรื่องของการแสดงความดุดันให้เราเห็นหรือจะออกมาแสดงฝีมือแล้วก็เน้นเป็นมวยฝีมือมากกว่ากันซึ่งคุณชาตรีตอบนะครับผมว่าโจนาธานและตัวพระจันฉายนั้นทั้งสองคนครับเป็นหนึ่งในทั้งคู่เนี่ยเป็น best technical fighter in the world นะครับผมก็คือเป็นมีความระดับที่เป็นมวยฝีมือที่สูงมากทั้งคนมีฟุตเวิร์กที่ดีมีสมองที่ดีมี high IQ มีการอ่านเกมที่ดีมากๆนะครับก็แต่นอกจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ยังมีพลังอันมากมายเหมือนกันนะครับผมที่จะสามารถเอาชนะน็อกเอาท์ทั้งคู่ได้ซึ่งตัวคุณชาตรีครับคิดว่าในไฟท์นี้นะครับมีโอกาสเป็นได้สูงมากๆที่จะจบลงด้วยการน็อกเอาท์ไม่ว่าจะในยก2หรือยก3ครับ Thanks, Frank. Got another question regarding the main event. Superbon and Marat Grigorian, like you said, this is the rubber match, third time. Who do you think is going to have the upper hand at this stage in their careers? And what do you think is going to be the deciding factor on Friday night? This message or this question comes from Sanuk.com. I think this fight is a 50-50 fight because Marat just knocked out Sityodthong. So he's going to be very confident and he's going to adjust his game. Instead of using just punches, he's going to try to use knees as well this time, I predict, and a lot of leg kicks. Superbon, of course, he figured out the formula for success in his last fight, and he figured out the puzzle of Marat. Obviously, Marat is a very heavy puncher, hits very, very hard. But I don't think Marat's going to come out with the same game plan, and Superbon is going to have to adjust. I really think it's a 50-50 fight. Superbon is the more technical fighter. He has a wider range of skill sets, but Marat is the heavier striker. He hits a lot harder than Superbon. So Superbon's going to have to use speed. Superbon's going to have to use footwork. He's going to have to make sure that he doesn't get tagged by any big bombs. Whereas Marat is going to have to mix it up and disguise his knees and his hands and use leg kicks in order to slow Superbon down. It's a 50-50 fight. ครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากสนุก .com นะครับผมก็ทั้งตัวซูเปอร์บอลและมารัตนะครับจะได้เจอกันอีกเป็นครั้งที่3ในครั้งนี้นะครับซึ่งทั้ง2คนนั้นเคยชนะกันทั้งคู่และครั้งนี้จะเป็นการตัดสินนะครับเป็น rubber match ก็อยากจะถามคุณชาตรีว่าคิดว่าใครนะครับจะได้มีโอกาสชนะมากกว่ากันในทั้งคู่ในอายุตอนนี้นะครับผมว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ตัดสินระหว่างนักสู้2คนนี้นะครับซึ่งคุณชาตรีบอกว่าโอกาสที่การเจอกันระหว่าง2คนนี้เนี่ยเป็นแบบ50-50ครับทั้งคู่นั้นมีความเก่งที่เหมือนกันนะครับผมตัวมารัตเองนะครับผมล่าสุดนี้ก็เพิ่งได้ทำการชนะน็อกเอาท์สิทธิชัยไปก็น่าจะมีความมั่นใจอันเปี่ยมล้นนะครับในการกลับมาเจอกับซูเปอร์บอลในครั้งนี้และตัวซูเปอร์บอลเองนะครับผมหลังจากที่ได้เจอกับมารัตกริโกเรียนไปนั้นก็ก็ได้เข้าใจถึงเกมแล้วก็การวางแผนของตัวมารัตได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นการสู้ในครั้งนี้ครับคุณชาตรีคิดว่าตัวมารัตนั้นน่าจะต้องใช้เทคนิคที่หลากหลายจะต้องใช้การใช้เข่ามากขึ้นใช้การเตะขามากขึ้นส่วนตัวซูเปอร์บอลนั้นจะต้องใช้ในเรื่องของความว่องไวครับซึ่งคุณชาตรีคิดว่าตัวมารัตเนี่ยน่าจะต้องพยายามหยุดความรวดเร็วของซูเปอร์บอลส่วนตัวซูเปอร์บอลนั้นน่าจะต้องใช้เทคนิคที่สูงกว่าครับ
Thanks, Frank. Are you still interested to do a one Lumpini belt? This question comes from Lumpini X Muay Thai Jed C. Definitely. I think one Lumpini belt will make its introduction later this year. It's just one more thing, but we have a lot of different exciting things that we want to launch. So, it's just one thing that we want to launch later this year. Okay. Next, we have a question from the nation. คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามว่าของตัวรายการวันลุมพินีนะครับผมจะมีเข็มขัดของรายการไหมนะครับผมซึ่งคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับเราจะได้เห็นกันภายในปีนี้แน่นอนแต่นอกจากในเรื่องของเข็มขัดของลุมพินีเนี่ยครับผมเรายังมีอีกหลายอย่างครับที่น่าติดตามน่าตื่นเต้นให้แฟนๆได้รับชมแล้วก็ได้เห็นแน่นอนครับภายในปีนี้ All righty. Next, we have a question from the nation, correct? Sitta. Yes, hi, from the nation. Mr. Chatri, the fans online seems to be clamoring for more of one Friday fight kind of show in the American prime time. Why do you think fans gravitate towards your Lumpini product? And can we get something like this in America soon featuring American fighter? We have a lot of big plans in the works in the next 1 year, 2 years, and 3 years. We definitely love the one Lumpini product. It's the world's greatest strikers. Incredible technique at the highest levels, the best of the best, but lots of knockouts. And I think that's what fans around the world love to see, the very best of the best going at it with a huge knockout percentage. So I think this product scales everywhere in the world. I wouldn't be surprised that if we had more one Lumpini shows around the world featuring the very best of the best. ครับสำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจาก The Nation นะครับคำถามก็คือเหมือนแฟนๆออนไลน์เนี่ยครับผมชื่นชอบรายการ One Friday Fight แล้วก็อยากจะเห็นรายการที่คล้ายกันแบบนี้ในprime time ของอเมริกานะครับแต่ทำไมถึงคิดว่าแฟนๆเนี่ยถึงชอบรายการวันลุมพินีมากและเราจะมีรายการแบบนี้ที่อเมริกาไหมนะครับซึ่งตัวคุณชาตรีบอกว่าเรามีแผนมากมายครับในช่วงอีก 2-3 ปีที่จะตามมานะครับผมเรามีแผนที่จะทำให้แฟนๆนั้นได้ตื่นตาตื่นใจแต่คุณชาตรีคิดว่าเหตุผลที่แฟนๆนั้นรักรายการลุมพินีเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นการเจอกันระหว่างสไตรเกอร์หรือนักมวยที่เก่งที่สุดในโลกมาเจอกันครับแล้วแฟนๆเนี่ยได้เห็นทางด้านของมวยฝีมือมวยไทยแล้วก็นอกจากนั้นการ KO ที่มีเปอร์เซ็นเทจสูงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลุมพินีเนี่ยครับผมเป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็น product ที่สามารถที่จะ scalable ในทุกๆที่ทั่วโลกครับ Okay. Thank you, Sitta from the nation. Up next, we have the Bangkok Post, correct? Their question is, do you have any update on Takeru and when he will be back? And if so, who do you think he should fight? So right now, Rotang is 100% healthy. Takeru is on the road to recovery. I spoke to Takeru. He wants to fight Rotang next, and Rotang wants to fight Takeru next. So I think that's going to happen later this year. That's my prediction. It's obviously a big fight, and we're very excited. That was actually the follow-up question for Kalsad. So, okay. Yes, I think we haven't made some announcements, but obviously we will be returning to Japan later this year. And I'd love to see Takeru versus Rotang in Japan again. We'll try it. Make it happen. Huge news. สำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากBangkok Post นะครับผมอยากจะถามคุณชาตรีว่ามีอัปเดตในเรื่องของอาการของไทเครุไหมครับเขาจะกลับมาต่อยได้อีกเมื่อไหร่และใครที่จะได้เจอกับไทเครุเป็นครั้งต่อไปครับซึ่งคุณชาตรีบอกว่าครับตอนนี้รถถังนั้นพร้อม 100% ตัวไทเครุนั้นก็รักษาตัวตอนนี้ก็ใกล้ที่จะพร้อมแล้วทั้งคู่นะครับผมก็มีบอกคุณชาตรีแล้วว่าอยากจะเจอกันนะครับผมเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสแน่นอนครับที่ในช่วงปลายปีนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างตัวรถถังและไทเครุครับและเราจะมีรายการใหญ่ที่ญี่ปุ่นแต่ยังไม่ออกข่าวครับผม and we will have a big show in Japan this year but we haven't announced yet. So the matchup against Prajan Chai versus Jonathan DeBella is another champion versus champion fight. Why are these types of champion versus champion showdowns as opposed to having the champion defend his belt against the next worthy contender? So, when my team and I look at which fights to put on, we want to put on the fights the fans want to see the most.
of course, rankings are very, very important, but there's a time and place. So if there's a bigger fight than that supersedes the rankings, we will do it. Of course, in general, we like to follow the rankings, but what seems to happen the last, I think, 6 months, there have been a lot of interesting storylines that fans are dying to see. For example, Haggerty versus Superlek in America. People want to see that more than a Haggerty versus Nico fight. I think Haggerty versus Nico is going to happen at some point, but the fans, we try our best to surprise and delight and excite all of our fans around the world. Very true. ครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามเกี่ยวกับการเจอกันระหว่างพระจันทร์ฉายและตัวโจนาธานดิเบลล่านะครับเป็นแชมป์เจอแชมป์กันอีกแล้วทำไมถึงมีศึกแบบแชมป์เจอแชมป์บ่อยกว่าที่จะเป็นศึกที่แชมป์ป้องกันกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ในแรงกิ้งคนถัดไปนะครับซึ่งคุณชาตรีบอกว่าทางตัวคุณชาตรีและทีมงานเนี่ยเราพยายามทำงานกันเพื่อที่จะดูว่าไฟท์ไหนที่เป็นไฟท์ที่น่าสนใจนะครับผมและถ้าเกิดมีไฟท์ไหนที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านะครับผมเราก็อยากจะแน่นอนครับเรื่องแรงกิ้งเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไฟท์ที่ทำให้แฟนๆนั้นตื่นเต้นได้มากกว่าครับเราอยากจะพยายามจัดไฟท์เหล่านั้นเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆมากกว่าอย่างเช่นไฟท์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศอเมริกาครับเป็นการเจอกันระหว่างแฮกเกอร์ตี้และก็ตัวซูเปอร์เล็กที่ไม่ได้แฮกเกอร์ตี้นั้นจะยังไม่ได้เจอนิโก้ถึงแม้ว่านิโก้นั้นจะเป็นนักกีฬาที่อยู่ในแรงกิ้งแต่ว่าสตอรี่ไลน์ของตัวนี้เนี่ยครับผมทำให้แฟนๆนั้นตื่นเต้นมากกว่าครับแต่100%เราจะตาม ranking นะในปกติแต่6 เดือนที่ผ่านมีแบบแชมป์ต่อแชมป์เรื่องราวมันให้แฟนๆตื่นเต้นหน่อยแล้วก็แต่ปกติเราจะตาม ranking นะครับ Yes, Chatri said that 100% we will follow the ranking, but the last 6 months there's a lot of great storyline. Okay, thank you. I believe we have a question from the Daily News. Okay, maybe we'll come back to the Daily News shortly. Oh, there we go. Bangkok Post. Thailand has some of the best strikers in the world in Muay Thai and kickboxing, but do you want to see more of them take their striking to MMA and see the kind of damage they can do there? Do you think guys like Rotang or Superlight can transition to MMA at this stage, or is it too late for them? Yeah, so right now, One Championship is the #1 most watched combat sports property in the whole world. And I think one of the things that the fans love is you get the best of martial arts across all the different disciplines, whether it's MMA, Muay Thai, kickboxing, submission grappling, and boxing. And I think that is also an amazing platform that allows our fighters to express themselves. So we absolutely love it when a Muay Thai fighter wants to transition to kickboxing, or a kickboxer wants to go to MMA, or MMA want to come to kickboxing or Muay Thai or grappling. We love those storylines because that is definitely one of the things that make One Champion so unique. And I think that's what fans love, is they want to see the very best of the best in the world, but being able to create new storylines. It's one thing to be the best in the world in one single discipline, but to truly be the best fighter in the world, on the planet, you should be able to fight in different disciplines and there are different rule sets. If you can be a world champion in MMA, a world champion in Muay Thai, a world champion in kickboxing, a world champion in grappling simultaneously, there is no argument. You are the best combat sports fighter on the planet. There's no question about it, right? So right now, you see the world, there's an MMA fighter, there's a Muay Thai fighter, there's kickboxing, individual disciplines. But again, being able to cross over, that's what makes a fighter very special. Like Stan. Stan Fairtex is a 3-sport world champion, the first and only 3-sport world champion, in history on the planet, at the highest levels in the world. And fans really love that, and athletes really love it. And so that's an opportunity that we give to our athletes, and we give fans these incredible matchups. ครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับตัวนักกีฬาในวันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามีนักกีฬามวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งหลายๆคนนะครับผมเราอยากจะถามว่ามีนักกีฬาคนไหนที่อยากจะเห็นพวกเขาเนี่ย transition หรือเปลี่ยนไปดิสซิปลินอื่นอย่างเช่น MMA บ้างไหมนะครับผมซึ่งคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยOne Championship เราเป็นแพลตฟอร์ม #1 ของโลกนะครับผมสำหรับ Martial Art ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมวยไทย Kickboxing หรือ MMA นะครับผมและการที่เรามีนักกีฬาเก่งๆเนี่ยหลายคนที่ได้ลองจากมวยไทยไป MMA หรือจาก MMA ไป Kickboxing หรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมเป็นการแสดงความเก่งของนักกีฬาของเรานะครับผมการที่จะเป็นแชมป์โลกใน1กีฬานั้นเป็นเรื่องที่เก่งมากอยู่แล้วแต่การที่จะเป็นแชมป์โลกในหลายๆเข็มขัดนะครับผมเป็นสิ่งที่
เป็นสิ่งที่เครื่องพิสูจน์เลยว่าเขาเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลกจริงๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสแตมนะครับผมเป็นกีฬาเป็นแชมป์โลกกีฬา3ประเภทด้วยกันซึ่งเป็นคนเดียวในโลกนะครับผมที่เป็นแชมป์กีฬาทั้ง3ประเภทซึ่งแฟนๆรายการเรานะครับผมก็ชอบที่จะเห็นเรื่องราวของนักกีฬาหลายๆคนนะครับผมที่เปลี่ยนจากการที่เป็นนักมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งนะครับได้ไปลอง MMA แล้วตัวนักกีฬาของเราเองนะครับผมก็ชอบความท้าทายใหม่ๆนี้เหมือนกันครับ Okay, thank you, Bangkok Post. Chatri, got one final question. On Friday night, we've got some really exciting debuts, but one that the fans are really pumped about seeing. That's Jake Peacock. What do you see in him, and how far do you think this young man can go in his fighting career? You know, Jake Peacock was born with one arm, and you know, he's already achieved the impossible by winning Road to One Canada. I didn't think he was gonna win Road to One Canada, but he did, and he won in very convincing fashion, finishing off, you know, his full body abled opponents. Jake is a very special athlete. He has knockout power, his endless cardio, and he has a short right hand that makes it, and as a southpaw makes it very you know, unique. You know, it's an elbow, it's a little bit of a punch, and he's very, very tricky. You know, I think the fans want to see, can he hang at the highest levels in the world? It's one thing to win Road to One Canada, to be the best in Canada, but now he's in one champion. He has to be the best in the world, and the best in the world is one arm enough? Can he defend against a head kick, against someone who's, you know, elite world's best? This is a big question mark for Jake as he fights in one Friday fights and one Lupinian and eventually maybe one championship. The big question is, will he ever face someone who can take advantage of the fact that he only has one arm? ครับผมคำถามนี้นะครับผมนอกจากในวันศุกร์นี้นะครับผมเป็นรายการที่มีนักกีฬาหลายๆคนนะครับผมซูเปอร์สตาร์หลายๆคนแล้วนอกจากนี้ครับเจคพีคอกนะครับผมก็จะเป็นนักกีฬาที่จะมาปรากฏในรายการวันศุกร์นี้เหมือนกันซึ่งคุณชาตรีบอกว่านะครับผมตัวเจคพีคอกเนี่ยเป็นนักกีฬานะครับผมที่เกิดมาพร้อมกับมือข้างเดียวนะครับผมและเขาก็เป็นผู้ชนะรายการ Road to One Canada นะครับผมซึ่งสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีร่างกายครบสมบูรณ์แบบได้ตัวเจคพีคอกนะครับผมคุณชาตรีคิดว่าเขาเนี่ยมีคาร์ดิโอที่สูงแล้วก็มี power ที่สูงมากๆเช่นเดียวกันแต่การที่จะชนะในรายการRoad to One Canada ครับเป็นหนึ่งเรื่องแล้วที่เขาถือว่าเขาเก่งแล้วแต่การที่จะมาอยู่ในรายการวันลุมพินีหรือในอนาคตมีโอกาสเข้าไปต่อยในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนั้นเป็นเรื่องที่ยากกว่าตอนนี้คำถามก็คือเจคพีคอกนั้นสามารถอยู่ท่ามกลางและต่อสู้กับนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลกที่มารวมตัวกันอยู่ที่วันลุมพินีและวันแชมเปี้ยนชิพได้หรือไม่อันนั้นจะเป็นคำถามที่จะต้องตอบในอนาคตครับแต่ว่าแน่นอนครับเจคพีคอกนั้นเป็นนักกีฬาที่น่าติดตามอย่างมากครับOkay, well, thank you very much for your time, Chatri. We really appreciate having you again. That is the chairman, the CEO of One Championship, Mr. Chatri Sityodthong. Enjoy the rest of your day, and we'll see you at the fights. Thank you.